Phung kaham joto Tiprasano. Tini chwng tei waisa nokhalai phikha. Swkang phuruni hai kheno hospital o. Hai phano tini kheno kisa alada, alada bahai khe bo tini khe bachwi ni admission hospital o tini admission khainai hinwi se uansugwi tongo. Tei je chini report ni mote hinkhe no tini admission chwng ma khainai. Hai de bachwi? Tini admission ma khainai. Tani khe khwna khe operation wngthai. So tini admission chwng khaina thangmani jaga o bwswk success wng, bwswk success wngya. Nirok loge rwi tongdi. Chwng tabuk sokphailai kha hospital o. Sokphailai dro. Tabuk bachwi no bisingo twlang thang bahai bo nailaigra. Bahai khe chwng khaimani de khaimaya de. Tabok nokhalai la hospital ni morning 8 o'clock phaimani si. Morning 8 o'clock chwng phaimani. Tabok si phatar ma nokha si. Tabok twma bo. Tak sai fix wngya kho. Fix wngya kho borok. Doctor kaham khe kok saya yang bai yang. Tamo ma phaiphini borok call khainai phu chwngno. Call khai sai khwnanai phu. Bophoro khainai, bophoro khainai. Tani o, tani o bisi bar khai hinkhe tei, tei ni Friday o kaisa. Aphuru khainai phu. Borok case kwbang naya operation no. Kaisa bara naya. Kaham khe borok discuss khaiwi. Board meeting hai khe abo khai nai borok. Borok no kit bai song se cooperative wngya. Kit bai song koson decision nai khe. Borok no cancel khai khe se. Khai khai. Borok sungna nango kun khe at least khai planning khai tongo. Long term hin. Khai diba? Norokni je plastic surgery department tam hin. Nong khana jori ready hwnkhe chwng khana khaisinai, hwnkhe paikha bwle. Khai diba clearance kwrwi chuba kok. Borokni communication gap. Clearance kwrwini bagwi tabok chwng 1 week tei se extra add wng tongkha ta. Tani, tani Friday o khaima kha. Bo wngnai nungya de bo. Confirm ya kho. Bo chwrai jar de oke. Chwrai admit tong ta aro. Chwrai bo kije tong ta. Tho, tabok hakhe ma guri lai philang kha chwng. So, ma phai phiyo nai. Dam biyang biryani rok. Final, final bophoro, aphoro no update khai sai rw. So, aswk no thang, bye bye.